Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, Bang Ojak. Lat, kata mak kaki lu keserempet. Tadi, ikut malu. Aduh, Mak, kaki Tati sakit. Lu bilangin tuh sama si Tini, besok kagak usah kemari lagi. Lim, kita ngumpet di mana lagi nih, Lim? Aduh, di rumah lu aja dah. Jangan, tadi ke rumah gua. Di masjid aja. Nah, tak ketemu Babe Naim lagi ah. Terus di mana? Di rumah lu dah. Jangan, Babe gua lagi ngambek sama gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk nggak dikunci? Maaf, Po Tati. Ojaknya mana? Kan Bang Ojak lagi ngejar mobil yang nyerempet. Maaf, Po. Yang nyerempetnya itu mobilnya polisi. Yang bener, Kang Tisna. Masa saya bohong? Itu sekarang polisinya lagi nangkep si Pur. Ah, ya Allah, Ma! Iya, Neng Ani. Saya ke situ sekarang. Misi, Kang. Ini Pak parkirannya Pak. Mana ojaknya? Tadi katanya di sini Pak. Kamu nggak bohongin saya kan? Enggak Pak. Ya sudah, antarkan saya ke rumahnya. Iya Pak. Bos, sudah aman. Neng, ke pangkalan? Ke restoran aja. Ayo, Neng. Berangkat. Bang Ojak. Mbak Tati kenapa? Jatuh dari motor habis diserempet orang. Saya tolongin ya. Gak usah, saya buru-buru. Kenapa? Saya mau ngumpet di rumah emak. Ternyata yang nyerempet saya sama Bang Ojak polisi. Aduh Gusti. Permisi. Jak. Po. Coba sekali lagi. Po Tati. Mana nomor HP-nya Ojak? Biar saya telepon sendiri. Kok nggak ada yang angkat-angkat juga? Kamu bener nggak sih ngasih nomor telepon? Bener, Pak. Kok teleponnya nggak bisa dihubungi? Lagi ngojek kali, Pak. Ya sudah, kita cari sekitar rawa bebek. Neng Ani, tahu nggak? Tadi pagi Ojak diserempet mobil. Ternyata mobil yang nyerempetnya yang punyanya polisi. Sekarang Ojak lagi dikejar-kejar sama polisinya. Neng Ani kenapa ketawa? Ih, maaf Kang Tisna. Bukannya aku ngetawain ceritanya Kang Tisna. Tapi ini aku lagi WhatsApp sama temen aku namanya Asep. Ini lucu. Lim, kita kemana nih? Kabur aja dulu, Jak. Ya kemana? Terserah lu dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, Bang Ojak. Lat, kata mak kaki lu keserempet. Tati, ikut mak dulu. Aduh, Mak, kaki Tati sakit. Lu bilangin tuh sama si Tini, besok kagak usah kemari lagi. Tati bilang apa, Mak? Ya bilang aja pesanan kuenya cuma dikit. Nih, kasih uangnya dia yang kemarin. Mak, Bang Ojak. Udah kasih sono, buruan, Gih. Tini, kata emak besok lo nggak usah datang lagi. Kenapa? Soalnya pesanan kue emak cuma sedikit, jadi nggak perlu bantuan lagi. Tapi kan kaki lo masih sakit, Tat. Besok sembuh kok. Ya sudah. Nih, uang yang kemarin. Makasih ya. Apaan sih, Tat? Bang Ojak, Mak. Kenapa lagi sih laki lu? Bang Ojak ditangkap polisi. Masya Allah. Lim, kita kemana lagi nih, Lim? Aduh, kemana lagi ya? Kita ke rumah Haji Urip aja, di kampung sebelah. Di sana lebih aman. Iya, iya. Pak, ini orangnya, Pak. Oh, orangnya. Bilangin sama laki lo kalau bawa motor yang bener. Kalau emang masih juga mau nyerempet, jangan nyerempet mobil polisi. Mak, bukan Bang Ojak yang nyerempet, tapi Bang Ojak yang diserempet. Mau diserempet kek, mau nyerempet kek, yang penting jangan mobil polisi. Mak, tunggu. Saya mengejar Mas bukan mau nahan atau mau nilang. Tapi saya mau ganti rugi, karena Mas sudah diserempet oleh anak saya. Makasih, Pak. Ini uang ganti ruginya, Mas. Kalau kurang, Mas bisa ke rumah saya. Makasih, Pak. Anak saya sudah saya hukum. Dia masih kecil dan belum memiliki SIM. Dia nakal, membawa pergi mobil istri saya. Babe, apa kabar? Baik. Katanya lagi banyak urusan. Iya, Be. Tapi nanti siang. Babe mau kemana? Mau ke masjid. Kalau urusannya siang, ngapa tadi pagi lu kagak bisa nganterin gua? Maaf, Be. Kirain tadi bakal ada urusan pagi. Ternyata di-cancel. Jadinya siang. Oh, gitu ya? Iya, Be. Besok-besok kalau Babe perlu lagi, saya siap kok. Ya udah. Enak banget. Enak ya? Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Jak, lu katanya lagi dicari polisi. Iya, Mak. Mobil anaknya nyerempet motor ojek sama Tati. Terus sekarang polisinya mana? Kok lu malah makan-makan? Tadi udah ketemu sama polisinya. Dia malah ngasih duit ganti rugi. Ajak beli nasi padang aja. Nih, buat Mama Tati. Jadi dia nyariin lo bukan buat nangkep lo? Bukan, Mak. Oh, seperti itu.